Wativeste Murunzi twakutanjira wasiba kurungi eshaha zaba ibiri z'ekiro rizoba ryaba izuba ry'urwakana n'ebiro 28 ebyokwezi kwa gatano mwaka gw'2026 makuru agacencwire tuzaga kusyaho butuno okurgaha kashozi boma omurembo rwambara kandi agutwa kurundane rizoberi orukuzaga kusyaho Elias ritugusa hamwe na mutayi wanje Sande Brian no rumo rwo bubonero reka tworeke ebikure byija bwebembire rero nabwanyuma tugakusihumbwa ijwire emitwe y'amakuru ne kushikibwaho blended pure vegetable cooking oil, second best to a mother's love. Landlord yashoze ibintu by'ompansa ahabwe mitware 3 heyari kumubanjo muri rubindi mbarara. Akachiko kemirima habwa Bushenyi district kahinguzibwa ahagati y'obutikirizana. Emyatano ya Uganda na Democratic Republic of Congo muri Kisoro district ya Chingwa ahabwendwara ya Ebola. Emitwe y'amakuru yabane kushikibwaho. Refined, fortified, blended pure vegetable cooking oil, second best to a mother's love. Ntongera kutanjera omakuru gita gacencure gatanchiro mu district ya Kisoro abo kuba emyatano ogwa Uganda na Congo ogwabonagana na mupuka wo mu district ya Kisoro yakingwa ahabwendwara eya Ebola kweyongera omuri Democratic Republic of Congo ecyakorwa nkagumwe ahamiringo eyo kucinjira okujanjara uko burwire obwa Ebola na no kucinjira abantu abarukorga omwihanga erya Congo okwijo mu Uganda na nababanya Uganda abatwiremba ko remerimo yabo omwihanga erya Congo. Emyatano eyachingwa no gwabunagana hamwe no gwa mupaka kandi abo bushoborozi nibagirangu bushemerire kubo bujonanizibwa obwa buri muntu okurwanisa endwara eya Ebola. So turi kugenda ku directives zavuye mu Ministry of Health bavuze ngo borders za Uganda ziri ku za DRC especially kubunagana mupaka ine Busanza cyangwa n'ahandi habe hariho temporary closure tube tuzikinzeho until ubwo bazavuga ngo imisi ishizeho muzungurure. So ikigenderwaho mu kuvuga ngo Ebola iri kuva muri cya gihugu cyo muzi kirafi natwe cya Congo. They must register whoever they are transporting from here to Kampala, and our roadblock will be required to know if they are transporting people from across. And we have resolved as a measure, deterrence measure, that buses, vehicles which will be transporting these people will be impounded by the police. So we are warning them in advance. We don't want them to say we have not warned them. Ensharamwe jine ija kuteganisa abeji ababire nibashomero buseri. Abana bacu bari kuva Congo bari kuza kwiga bakagarukayo. Ico tubaye tukiretse. We barekera gukora iki? Kuzi no kwiga no kugarukiriye. Bo kujya twirinde uburwayi. Ariko bari abana bacu bari kuva Congo bari hano mu mashuri gacu katubwe bari in boarding. Tuvuze kipinga turi kwa monitoringa kubareba uko bari n'abado ni bari kurwara bakubaho iki niki then abana bacu bose kandi turaza turemerekanya ngo amashuri gari ku borders zacu kuko tuvuze kuva bunagana kugera Bunyangaro hose amashuri garaho ngaho gatangire kugendera ku mategeko. Even curtailing the refugees who have been moving around from the transit center and they move around the town, we are telling them, please, if you are confined, if you are here for refugee status, you have to be confined in the transit center because of the danger of the Ebola. Uganda obwa hati eina abantu mushanju abine endware ya Ebola kandi ihange rya Democratic Republic of Congo rigina abantu mwenda abine endwara ya Ebola kandi abandi bari kurenga 200 nibo bafire ahabwe endware eji. Then tugiye kuri abantu bacu impunzi abaga bari kuva Congo. For now kuko Ministry of Health yavuze ngo dukinge iki imipaka yose tube tuyikinze. So ntabwo twewe nka district security committee cyangwa na district task force ya Ebola tuvuze ngo hatagira ukora iki isitangira ko tuzibe ziretse ntabwo tujye kuzemera kujyo zizaza. Cannot allow refugees to export danger. It's a crisis and they should know
We have been having them. We are transporting them to Isingiro. Those who have been there at our center, they have been there, and we are worried that we might be transporting a danger. But because we have agreed as Chisoro that we are not going to allow those who are coming in now, because they are creating a problem until guided otherwise. Abebyamagara nibagira ngo abashaho nibija kuguma ahansharo okuchebera abantu abari kutekatekwaho okuba bine endwara eya Ebola. We are at all the points of entries carrying out screening, but we also had a communication from PS Minister of Health that no more crossings from the Republic of Congo, and RDC's office is going to help us implement that, because that's not our area to do the implementation. Abantu nibashabwa okuzahabuzoramisho ahabwe endwara egi. Abantu kwirinda ukwitera nuko twayirinda indwara ya Ebola, kandi twebwe nk'abavuzi natwe amakuru aga gashakwa Kate Atuzarirwe ahabwa gacencire. Webare Kate Atuzarirwe twagumiza mu namakuru abatura omutawune ya Rubindo mu Rubindi Ruhumba Town Council naberi izuba barebera kutangara bwanyuma ya landlord okushohoza ibintu by'umpandisa abo kumbanja shirinje mitware shati yonka ezo kwezi kumwe landlord yijana kanyama kandi bashanga omupandisa omushija tarumo no kwebatyo bakataruka omukazi ngo ashohoze ibintu yaba tarukubasa kushashira mitware je shatu omudacika 5 zonka. Bwanyuma yo kushanga omupangisa omushija tarumu ahira omukazi adacika 5 okuba yamuhire sente omukazi no byagezaho kuterera ibesimu konka landlord tiyarinde cyo omushija aragambe nuko kugambira bakanyamabe bakataho munju bakatandika kushohoza ibintu aheru ito nite tukagwerwa kagoyi kurena aguma nashohoza ibintu ati yo kumweni wabo riyo ine cyo gukora ha bakaba tari ba landlord baba ba landlord konka baganyira abantu abakiriyumba babapangisa mwenzu abo kubahereza sente zabo tubakumanye bakuziha bacetegereza konka bareke kwata abantu nkoko kureba mazumu musize ibintu binagira n'ikintu cyo kuswazana abantu bandi bargo kubakiza n'umuhanda amanyanugurabo barakusanga ibintu hano yahe tumusimo babinjiro munju nagira ngo abiragire kukora niko kwecure isimu z'abatura ngo we hashekerwa landlord banterire isimu zibeze sanka 8 mwenda ndibanda banjangura landlord yacenzu yanje ariho nasohoze ibintu byanje naye buza ntomukaza baruho banjangwa baruho tinkumanye babe yayigwireho oba yagifure abatagigwire aho tibwa kanaza ko yongeraho ahimugiye kuza kurigira ibanda zibeze sahemu tintere chamanere C1 umwami swayibu yanjanga ubwo musango tumusango gwe umusango no gwa polisi byabire bityo tumusime nagira ngo haruhe ibintu bye birandroda twire okuguza kesha shura ebyo yaha abigarire nko munzu yasubaho hati nicyo twantwenda kujya ngo yakwiza kigweho twasanga bitari mu ngaronde n'ibintu byanje nyamushija yirukira ha polisi ya Rubindi okutebeze cyabaho konka bamubindi sakati nke kicere ina hinabenzihere konka kanzi bikire kujya ngo hinakabanza kubaye banyetire mbenye nambanze ntise miliyoni 2 mbone kuza kukasasura neza gura kabanza nazo washanga nazo nasanga zitarumu umusefu yaza imbere nzibikire no mukazi wanje abata kuzumana imbere nzibikire zigice cyama cyanje nataha kagufuza nazo nasanga zitarumu twaganiraho na landlord wamanywa nka Gloria Simu kandi ibintu byo yatugambira anezge atamigo gawi urtaro mugantaro rwawire kwa tasento zimpo gumunzi yawo atomwana wanje arwire ngo miterezamo ngagara kureba umukiza wi omugumisirize wiki ibintu ngweno hanyuma yiwakorekera site yayine n'amezi angahe yo kwakangaye so hatu no mubanja amezi angahe hati tegero binga tegero ngabiro na mwene kose akarebero bibiri na semeza shatu gata kusosura abebembezi bari bindi Ruhumba Town Council nabagira ngo landlord akozere kigwire okurigera yiteke rukurinda abapangisa arba landlords
konka tukuhagira ninga tukushimba icyo muntu kuhenda amateka kutwara amateka umungaro ye so landlord ashimire kuba agire aha LC1 akatabariza umupangisa kandi ashimire kuba no kumumanyisa mumanyise umuhandice ku anyagire kandi kwashimiye kuba nashashura isentezi osumenta na polisi na LC share gufuru ibintu bihamwe tubihereza tumusto kwarija tumuhereze ibintu byashashure sente kandi kiragiro kigira ngo yagaraka yamara ukundo kweza taruhu ibintu ebyo babiteka public auctioning bihe mu sente za landlord ebyasigara bigume bicire birasigara onka warandre dogu agwisiza kagwe kandi ntukondeming nde Evans Taremwa ahabwa TV West agacenchwire Evans Taremwa reka tugumizemo kanso ya district ya Bushenyi irizoba yarabyaho akatsiko kemerumo aka service commission ahagati y'umunyurizano gw'amani Bushenyi etwiretine kacikwaka bwanyuma yakabire karuho kurgaho ahabwo bushomanguzi Omukansa yaho naho eyeserwe okuhinguza amazina agareserwe okurra akachiko aka service commission ahabwa district ya Bushenyi gwabo omunyorizano kache bamwe bekwata amatayi bari kugira ngo speaker tiyagenderera byona ebishemerire kukorwa omukoronda hamwe no kuhamya amazina ga more than biased, completely biased. Haka speaker no ichiriza council members batensa kandi bagamba to speaker to bije bareta chona mucyara ngo akachiko kahwayo normally ka expiring imeze 3 biwatireho kandi akabushenyi ka expiring ubwire bwa kare nyuma imyezi mukagoro muste kandi district kubasa gukora kurungi abetine kachiko ko gabemera mu karentre bushenyi miliyoni 10 nankaga account zona zigezo kuhereza abantemero eze sente to kubasa corona shiringigana wabo tine kachiko bakansara nibagirangwe byakorwa erizo batarumo muhoho ngo kandi babasa kwendera omukoti have something to say against him abantu bashatu na batanu omuntu omwe nashaba gutwara emergency council bajya gutaro sente abantu bashatu na bana bahinguza hiring kandi ejo minati ekiruho yo kugira ngo hiring service commission orkikorwa rizoba bahinguza amazina amazina bahinguza batakagahinguize babashimiye kubanza bihayeriye minati enyuma nyona batayibanje aba dissatisfied twaza kwa piringo twaza kusikinga judicial review high court kugira ngo ije interpreting icyo kintu cya kabiri twaza gukora petition to the district to the public service commission no mu Kampala kurebuka ngo bareba ngo fairness yabo twebaze Prosper chairman w'entebe ya katano ahabwa Bushenyi district yaraganisa okurwanisa burugwenguzi hamwe no buticerezana omubebembezi Bushenyi yatwena no Bushenyi rukereza abantu bataguzire mbwe n'abato bahatugura bastamo mukansho bayaprovinga kachiko mbwe no bokubarizi nabo nija kubagambira twenda hacutuga mpereza abantemeramo ahabwabusha nakachikwa kitu kakaba karabaho katagizire bibi nk'ibintu byatukora kuvura hebyo akachiko gashimwe kuba twakatunga hagati ya June mwezi kutwakutandika kugira ngo twatwa steps empango twazikozire Martin Mugabi enzarwa ya Kizoba omuri Bushenyi district yahinguzubwa okurra akachiko akari kugabemeramo Julius Turunawe hamwe na Charimpa Rehema bahinguzubwa okuba ba member abakachiko aka aba barinzire Public Service Commission okubahamya bakatandika okukora emirimo yabo omu butongore amakuru aga gashakwa Onesimus India nabo omuri Bushenyi kare ebyo nebyasiba omwishenjere rya district ya Bushenyi mu district ya Rukunziri nabo erizoba abo bushoborozi basiba omukushenya amaje hamwe na nebintu ebitara hamutindo kandi barukushikirize kiragiro echa trade order
babandiza ahari ntungamo stage batyo baza omuri Kihindi n'ebindi bicweka kwetorora etawuni ya Rukungiri. Implementing a trade order kwa abandi batwire bakora itwaho tukabanza twahereza abantu time kugira ngo betegure ibintu byabo babihemu kandi ninyesiga ngo about 70% y'abantu abagambire ngo bihemu ibintu byabo babishenye bakikozire abari abombekere irigare imbatumanye koza abamutoreza nka enforcement notices baziginobare so umuntu we narukumangwa yombekero mu muhanda urukumanya ngo yombekere irigare atira muri Qur'ani hateri zo batutwamaririza iki process neza kumara ibiro bitaha abebembire urureji nabagerangu nabagomezamu no kushenya kandi ngo emyanya eyibataka hikiremu nibija kuhikayo. Neza kugumizamo kumara ibiro nka bitanu mishomwe so twe tero muranga abantu bona abo tubire twamakinjire abo twagambire hariho naho tutarahikire so twantugira ngo mwena abine ibyombeko bibi bikurebeka kubi birake kushenyuka abo bona abariyo mihanda abo bona babire batakashenyire bya temporary structures mubishenye erizuba right now abu ebintu byabo byashenywa bagambaho neitwe abantu okuja kudemolishinga ebintu kandi same committee physical planning committee niyo yamperize buri kimwe cyona right from title atangira arana title inera title natunga plan approved by the physical planning committee ninja natandika kuombeka under their guiding kungira cyatushika heri izoba ebintu byabakara ubuzima abo kubana muri cyo kigendo misho ebintu byona babishenyagura abantu bona babibine bicycle za parish modo bona bagaruka cyaro municipality yona mazima turukubi enkuto numuzireba bare mukore enkuto zone siskire zona turukubi muzeyi turuhire abanyarukungiro turuhire kandi no butetegereza bwito tusasire tubikoze twabikora turuko bireba mbene we barebyo turungwira amakuraga gashakwa Dan Basiriye abwa TV West webare Dan basibye Jonembera eyasiba town eya Rukungiri umurebe witu wa TV West murunzi twenda kusima aho turebera hona kandi webare na noktorana kureba TV West turiyo makura gacenshwire kuko twishirize tubase kwantumura ukacento garuka ntukusiya makura gande agarukurataho nagakushyibwaho Movit All Day Toothpaste meant to give you powerful night gum defense and teeth whitening. The charcoal flavor gives you deep cleansing and power stain removal. Endwara yeja ebaritsire home district ya Chegegwa atandikira mukazinga ahabyo bwegese nibikushyibwaho Kitagata Farm Institute kuza abana n'umurumo wa umuzire n'umushomesa ngo kunagamba nabwo eco iwo wabo ryokwe urebe ngo no kwatanisa n'ishomero kandi abashomesa ni mwe mwakire abana je mu batwaze je bagere friendly environment akwa abana ko kubayiyoraje abaganda binefu ngo mwana bo muyora bwakura mwenu abana bambayoreje abana abo mbakuzeje abana abo mbegeseje kwatanise n'abashomesa harabe harundi ijo wena umuntu uri kubasa kwereza ubuhabuzi abashomesa nka elders na retired ababo murebe ngo bayamba abana abo bakuraje abo kuba mwana nuba niyo bancyakare bakoza kuombeka ihanga ncyakare nabo cyo twabakuzaje ntuza kugera ihanga rungi kandi rine amani ubuhabuzi ahabyo bwegese bw'abantu bukushyibwaho Kitagata Farm Institute. Are you in panic?
or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic, made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. At Fins Medical University, we offer online postgraduate diploma in medical education, Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery, MBCHB, Bachelor of Pharmacy, Bachelor of Medical Laboratory Technology, among others, Diploma in Clinical Medicine and Community Health, Diploma in Medical Laboratory Technology, among others, and certificate programs. Fins Medical University, a chartered medical university in East Africa and is located in Fort Portal. Apply now for the March or July-August intakes. Visit our offices or apply online on our website or contact us for details. Fins Medical University, saving lives, our passion. Feathers, sanitary pads with hamwe na ABC Feathers sanitary pads tokujwara bukumi bwoka konkani zije hamwe n'obusinge bwingi n'amanu go kunyunyuta hamwe n'ebishenje bine by'obukumi kandi n'amapapagazo ni maringwa agari kuretera okwekunda n'obusinge izoba lyona nechiro quality pads affordable price. Pads zezi zikasimwa na award za bulenje bw'izoba ya Afrika. Feathers pads niziretwa omusaizi nyingi ahari mu empango neza burijo kandi nizija na pantliners zabusha okuyamba omumbera zawe nkomukazi. ABC Feathers sanitary pads okwoloba amani obusinge. Feathers sanitary pads obukumi bw'omutano ombwire bw'omutano. Manager ogito wagito konka batu mu kidara kabatakagiremo MC takiziri DJ achumwe na wiring ebyoma tugumisize shanki ibiri bantu mareka turgo muzano tugume twatesha twagamba shamushanju zibe shamushanju tikizana ngu okushara cake ni shamushanju nizeze nyine byo ni shara cake tukazakunyumbo na wapensi yona nesente konga tanywire mbogo nikushekerera nikuteganisa wenda ningende mbogo yoka nembogoka naba mulungi ayibambe nekorera ayimukama wanje okagaruka meshahara zanje. Skylight Hotel erestora uhereza bwo murembo muri Mbarara City ayibarukereza breakfast ngakatogo omelette Rolex sumbusha chapati chai yamate eyo mukaru akatunda ko murembe nebindi bineyo na chamushanere kutandika shamu kagazi hangwe nibateke nkoko embuzi echenyanja muchemo obushaza akaro ekitoche echozi emondi greens obutura eshwiga kandi echo kunywa nikigenderaho. Hey manya bino buraro burunji bwo murembe aha bei nunji kandi warara Skylight Hotel Mbarara City breakfast ne yabusha bine rooms eziri self contained DSTV security rije kandi parking ne yemarira bine bara yo murembe pool table sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kache aha Vision Empire orguto rwatora katete ijuka ngu nibo ba director ba Skylight Hotel rukunjiri ebirukiraho tera notu mushanje mwenda 18 58 38 ninga notu mushanje notu mukaga 36 Are you passionate about farming? Do you want to turn your land into a successful and profitable venture? Then your journey begins at Chitagata Farm Institute. At Chitagata Farm Institute, we offer practical, hands-on training in modern agriculture. You will learn real farming skills through activities like fishing, cattle keeping, goat and sheep rearing, piggery, beekeeping or apiary, among others. We also train you in crop production such as banana growing, vegetable farming and coffee farming, as well as urban farming for those with small spaces. You will gain knowledge in agro-processing, helping you add value to your farm products and increase your income. We are welcoming students for the 2026 intake and registration is ongoing. For more information, please call us on 0772 247488.
twanjurire ankole Crazy Limited abara kubumbira byo kombekesa nkamategura amatafari n'ibindi bingi kandi ryo mutindo gwahigo nkamangalole tiles Portuguese tiles na flat top agemigongo rero bakwinira amatafari ga buri muringo nka fire bricks max pans interlocking bricks otebwe partitioning blocks obumori buro bwabuzire bwena babwine nka Z-Vent Torino Venezia na Sisa bakwine na Pompeii Malta Double Pompeii mwena bombeche na ba engineers na contractors mwena ankole Crazy baborobezaho byona barabibumbira muri mbarara omwibumbe rishugeine barakwesa technology rispiria echo nabyombeche changane kabendera ya Uganda bashangari mayiro 8 mbarara kabale road esimu noti mushanje 2 ananina 15 chenda na mukaga ankole Crazy Limited tugende twombeke Hayes Recruitment Experts Jobs Abroad kandi nitumanyisa abantu mwena muri tukinda abantu bingi abahije n'abakazi abojo nabishiki emyaka 21 okwisari 25 okwera Chenyonyi Dubai emirimo nka customer service airport security aviation stewards checking agents landing ground guides na aircraft cleaners. Hayes Recruitment niyo company esingira zindi zono mu Africa okuhereza emirimo ey'obujunanizibwa omwaka oguterize okwehandikisa no kwabusha free registration amataji gitu gona esimu not mushanju ina not emwe 2 3 ina 5 mukaga ninga not mushanju ina 5 nkazoro mfarati murunji kanda gworobi rosfo nikangara konko bya mashamera nogwa mutindo rosfo insi yokushemera kwa okoraraje nukureto kuhangara no kutekatekaje umugongo takubyamaje no imukora ukushasha hindure mbyamire yawe no farati gwa rose form rwo farati gwa family buri muringo gwona ogo farati guruho ndahati nyenchakare nebire byombisho rose form ensi yokushemera kwanje rose form ensi yebiroto birungi umukoro kutariko kofi kombucha barena umukoro wawe kabagambi mbaga ngatiriko kofi kombucha ngaturi Buganda kombucha abantu baje kujja na mugamba umwora nga Buganda kombucha gana abantu kumbaga aba Buganda kombucha mureta wano kofi kombucha na Buganda kombucha mbaga bagituziriride bagambe kumbaga tukuri bantu Buganda kofi kombucha Buganda kombucha kariwa singiru kumiroka ne Buganda coffee na yani kurukumiroka Buganda kombucha kuruka yuko mbutumwa bw'abashubuzi twagumizamo na namakuru agacencuire ageshwe keci abebyo kwerinda aho mu rurembo rwambara bakwasire minyeto 2021 okurugo mu kitongore echa AIM Global Alliance ekitongore eki nikigambwa kuba nikibiha bihe minyeto okubayemerumo na mnonga abo abari kuba bahereze kushoma konka ebari kugamba tibyo bari kikabakakora emyete myinji eri kwija gukora n'ekitongore eki nehende rahanguto bari kubona abo kubura ngo kubarabeho arasisi wambarira Catherine Kamwine nagira ngo abyo kwerinda batire heckwekweto cyo kwatemenyeto eji bwanyuma yo kutunga kwetombuita ku rugumbanto bakama b'ekitongore cya Global Alliance nibagambwa ko bano bihaha ruburu munyeto shiringi miliyoni 1 n'eshweka bite cy'ukwebuzibwa nahabwe nchabe byo kwerinda bakwasire minyeto bakasiga bakama babo abari nyuma yo rwanjo rubona nibakwata omuntu bamugera ngo noza kushashura miliyoni 1 n'eshweka miliyoni 1 n'emitwarashatu ocheza bakugira ngo kora agobe naiwe noteko kurukurutinga abandi babiri abo nubora gumeno ya commission nabo kubara recruiting nabo no ya commission ni chain ko gachain ejo babajara ngo ni infinite noza kutunga sente mpaka kufa taina na abamyaka abarya bashikizo mwaka taina batungire mutwari 12 abakwasirwe batwirwa ha polisi yambara kandi bingi nibarugombe cweka by'amatemba gihanga Sudan na DR Congo kwatsira abantu bibirana nomwe nibarugom districts zone za Uganda kongo kuchira munongo mu Eastern no mu Northern echo barukora kwa kweza kurukurutinga bamanya ngo no manyoriri mu rwakuriya hati bagumana bakwenamba za bagenzi bawe zuba kubahereza iwotera bagenzi bawe obagambira ngo beije
bakikaha obagambire bye bya network marketing kandi network marketing no kwiru basically tariyo kindi kibakora. Lieutenant Kano James Mwesije orukomishona waba RCC naba RDC ahabwe cyange cyaburenje bwizo basimira be byo kwerinda ahabwe kurwanisa ebihagaro. You only need 1,000 sleep with them. These ones have already committed crime, have already acquired diseases, because they are looking for what to eat. So I want to thank the team that carried out this operation. Therefore, as security, we cannot allow this to keep happening here in the city. Yagira ngo necho busasi okushanga barandi road n'ibikerezo koraze minyeti ikume ku rugumu aim global omukashenge kamubwa bojo barukujwangana nabishiki. By the way, kushanga rumwe mwene haro mwabana 10 abakazi nabo abishiki nabo mixed. So when twenda kutahamana gate gone this time. Obaketengesa kwezi baketengesa meza ngahi making sure ngo abana babarishyuye from Mbarara kandi abakubakozesa bakwata. Abakwasirwe nabo basimire polisi ahabwo ko bakwata bagumize ngo yebatambiri. Muri magezi nze sisimye kunishira hano yangira ngo wari Kampala nguka umurimo w'imba sana inatambara kanje mbara ndebe opportunity yanyitire bakanyitire business opportunity kunishira ground yanjye bakumpereza mu presentations then I as a person make a decision yanjye emeka wateka emeka kaya nateka yo milioni 3 then olama kujoininga wajoiningira Kampala nedda na joining ngire nombala wayampita yanja si yangu connect na connect samusanga samusanga. And second, if you stay for long, nothing you will get. You have to convince your parents that me I'm sick, I need some money. Either I'm in school, I need money. You'll be the one calling money from your parents every day, every time. Because food they provide one sack for 3 rooms for 1 full week, either 2 weeks, whereby you will get either 6 cups, either 7 cups. 2 weeks. Up to now, there are some here, if you ask them, they are my weakness. When did they last to eat? When did they last to eat? Gasha kwa Fred Turiachira. Webare Fred Turiachira. Twagumizamu abahinzi n'abajemeche b'amajani nibetumbwitwa ahabo obwo bagumize ngo nibenda sente zabo ezenshumbushanno ezibari kubanja government ezaferiro mu kujemeka amajani ago kugabira abantu. Barukakanise bahandika bitwire barabahariza social media hamwe no kohereza ubwo mu government ebigenderire kubajinjira ngo batatunga sente zabe zasigire yezenshumbushanno. Government karaganisa abajemeche b'amajana abasente zo kubashumbusha ahanyuma yo kuferwa amajana gabo a government yabire baragire kuhereza abantu. Ito abajemeche b'amajani twiri kushasha ko mane munonga ahabo umuntu omwe utakwetegeza no kwetegereza ariko zisa amazina gitu kandi tutamuhirusa kandi tutasayiningire kandi amazina ariko zisa amazina gadi sutendije tari yakanungu ito abantu bakanungu rizabajemeche b'amajani twena twasharamu ngo esente zitu bazituhereze economics dose yone rugeyo twahandika n'amabaruha turukuhandikira abo tukwataho itukanungu kutino mutawana gwena ogwe kwaskinye n'amabaruha agutukorera abantu bari kuhandika. Abajemeche aba bayereka ngo bino busasi bw'injaha bwabamo abantu abatandikire kwejo season ryabo bari kutwara urugambo batari kumanya ebiri kushishizina ryabo hamwe n'eryabebembeze babo. Nitwakanisa petition eyebiro 12 okwezi ku 11 2025 eyabire nijirangu esente ezibakishazire bakacare sente ezitutakamana kandi tuyo ntwakanisa ezindi baruwa zona zone zo kubireza handikigwe ningashi ezahandikigwe kali eziri kugira ngo eze sente titwagira ki titwazimanya abo kuba nitwe twazisha shuri. Aba bajumire candikirwa abantu abatari kumanywa ekitwire ncetorora hamwe kutiyaza kanyamwenje hamwe na za office za government ekirukoreka ngo bino buticerezana kandi butaruhu. Ate pasenti tutwire turadishashu murabimanya
niyo nanda bashaka tuhandike kihandiro tuye economic loss yitu batushashuri tumanyenge eco chawa tutere zindi program bizo kubendeka amajyana niyo nanda bashaba tangirinde abashaba bagende baturondera se okurgira habebembezi babo nibagira nkwiha government nebaho umurimo gwo kujemeka hamwe no kuhinga amajani bagizire ntunguka kandi barwanisa n'ubworo mu bantu kandi hati bategerize government bongere sente zabe zasigireyo ndi kushanga petitioners bajya abantu mwenda across kandi iri hand writing emwe umuntu abahandikira ryo mu ntomo waza kutegereza za kushanga hatari mu nyakano ningana yabarimu bamuhandikiye Biarhanga Franco chairman w'abajemeje b'amajana habwa Southwestern Region yayoreke bizube bitwiro mu bahinji b'amajana hamwe n'abajemeji omuriyo kufa kwa factory okugaruka nyuma kw'ebeyi y'amajani okuvura urwezo hamwe no kubura sente zo kongera mu nasare bed zabo ekintech government hamwe na President Museveni baraganise kutereza amakuraga gashakwa Hweza Wilfred webare Hweza Wilfred bo abebya amatungo na nabebembezo mu district ya Chegegwa bari yahabuzoramisho bwanyuma yo kubarukaho oburwiro bwejwa kandi endware rumuniteganisa amatungo endwarezi ebarucireho umugomborina kandi abarisa bashabwo kwatanisana nabebya amatungo okureba ngo endwareje bajirwanisa Dr. Anamel Kahunde oebya amatungo mu district ya Chegegwa najangwe emyaka ebere hingwire endware ejegumerene barukaho mu district eji Chegegwa district tubaire no bwoire bwa karusu outbreaks zabo hati emyaka ebiri okutandike ku 2009 mu January ngo twatandikire kurwaza bwoire bwa karusu almost buri season yabo na hati sazino mbere tukubaliza mu kwezi kuno kwa gatano tukatunga outbreak ya karusu tukatandikira mu Kazinga town council twarwazamu hafamu emiyonka bayitu twayanguha bwangu kuteka impanda yo kutangira Dr. Anna nashobora kwendwara ejere kuteganisa amatungo nabaru kugarisa no butalibaniza ebisoro ente embuzi entama hamne mpuno kandi obukurora bwabo buli ngo ekisore ekyo nikikwatwa embera y'obuswija kimara kirete koya mukanwa n'omunono kandi kiche cyamani habwa tusemeye kuteka hesira ngo bwoiro ne butalibaniza munabalisa umyentasha yabo nikigamba ngo endware eji ekargo mu katare ka Butawata mu district ya Mbende aho abantu baguzira amatungo bakagatwara mu katare ka Rwensasi mu Chegegwa twayongera twatunga cases ezindi mu Kihamba village ejo nesangwa mu Chegegwa sub county hati mbere tukubaliza oburoyiro obu bujanje inaho baitu cases nizija zile isolated nuko kugamba nosanga cases zenaganagire abebya amatungo batanchiro kujemenya mishwa mu magomborana agatahirirwe habwente nempunu neja kuteka hoga omutemo gwa shilingi 8 habuli muto gwa kisoro kandi obuzira baziri mbuzi rundi entama omulisa ateke mu mutemwa gwa shilingi 10 engendero wahigiye nyine nayitwe sazino niyo tukuribateraho kandi tukatunga vaccine emitwaro esatu niyo tukijya kutandikira nayo so nitirira ubona abatakatandikira kugemesa umbazi buri mu district mushashure tandika kugemesa nebasa no kwita no mushaho akwegese ukora ashashuri nikwe ugemese bisoro byane turebiye mutwaro wanisa ejwa mu district ya Chegegwa obwa hatendware eje ryo mugomborora ya Ruyonza Mpara Town Council Kazinga na Kabweza gasha kwa Philip Murangira webare Philip Murangira bakuru bentebe yo kubanza omu behanangirizibwe okwegendesereza okukozesa ku bistampo n'ikigambwa ngu ariho abarukwinegeza emiceja n'ombyanga ebibarukwebembera abwe barukukozesa ku bistampo ahakurahiza abebembezi aba Town Council eya Kashenshero omuri Mitoma District chairman wa district ayorekere kizibu ekyabamwe omuri ba chairperson bentebe zo kubanza abasisire ebyanga byabo ahabwo kukoresa ku stamps hamwe no kusiba mbara umbugana nyine motoka yanyu waje tukaritunde kineki ninza kusoro vingiro muhanda no kwantari
ntara mu office muhane bitinisa ba chairman LC1s muryo no mututera hansa ahubwo okushara muko baremere twarahira abamwe twanturahira urujungu. But if he can translate the words turukuzigarura mu rurimi rwito rwa burijo omanye ngo wayeteka akaraba kwekanoje keyihaho wayeza kwikiriza ebiwagirota ebiwarahira emirimo yitamya n'ecu ebenecumbagera nsoroza sente mu bantu w'abampaha kandi za Kampala twonka kandi zigaruka district it takes donc is age okuzata town council account ya town council nga kansara azabije mwongere kutuha support ahubwo ko leta uniki kujiboneza ijo twantugezaho kwigura uruguto cya paso no wijo musya ahifa aho uruguto rugakomeshweka hinaho rwashitire tukatahamwa amani mingi kunarebere ngo ngabasa ku ubundi kondeta rubuziho nawe withdrawing. Okurahizibwa kubandize no kuraba mu tawuni eya Kashenshero na bandi kandi abarahizibwe bashaberwe obutepankisa obwebembezi. I assemble here and swear in the name of Almighty God. Solemnly affirm that I shall be faithful. Nimpiga urinje kwehayo gukora nkwatanise nimwe wa kansara n'ubwenge bwanyu technical staff nangwa na outside leaders abanga natabakanya imwe abokorwa mu ntebe nabo kuzamu twena ntwingana. Omukoro gugwebembirwe omuhwezi wa Kawo ahabwa Mitoma district kandi ashabere abarahire okurinda ebirahiro ebibakozere. Amakuraga gashakwa Ben Muhozi. Ben Muhozi twazagaruka tumureho tugaruka n'amakuru agandi. Kuruga mu nshozi za Kinkizi n'itaka ryo rwezo irya Kanungu habireho intekate ya mane yatandikirweho abantu abino mwete go kwetungu tindisho ni Kinkizi Development Finance Services Kidefisa Sacco Limited yabo ryo muhinji omushubuzi ningo muzire uyerekerere biro ryo misho turakwentandikiro yo kwetungura kurabira muri za Roni Zit ko buhinje no burisa capital yo bushubuzi boda school fee maka n'izindi nyingi hamwe n'izindi nyingi aha magoba agakendezibweho twin accounts nka individual fixed deposit school collection accounts women empowerment accounts joint institutions turyabesigwa omukubikire sente zawe shanga head office Kanungu headquarters Kambuga Butogota Pungu Chihi na Nyamirama okumanya birakiraho tera noti mushanje 2 kaga nemwe noti 5 kaga nemwe email Chidefisa Sacco. Hati mchara wanje mwami numanya abana nabagaruka ya ishomero kandi ibintu bikira kubi abo bashota kutwara icweka cha fiza ishomero rya junior rireza motoka tukazishashura bwanyuma. Mwami wanje abwa kitakushashura ntukozesa momo naho tukutungira umugisha gwo kwangura school fees zo mwaka gwona nebindi konka nabona basakusha baroni ya fizi ubwo n'amashomero gacejumbire muri basa kwangura school van namazuma singura school fees yo mwaka gwona nebindi binji tunga binji ahabwa momo na van yishomero ahabo kwejumbiramo no basa no kushabaroni eya school fees echawe nyiga star emwe mukagitano star munana noti hash ninga koresa momo app. Omara kuruka gomba ogutebeka nisibwe ba Swift Initiatives Limited omuchayi kache kambarara ufitandika niburu 26 ebyo kwezi kwa mukaga okwisebura 5 ebyo kwezi kwa mushanju omwakogo aha main gate ne 12 zonka no kuleba nyamishwa ne 12 zonka abana b'amashomero aha main gate eshiringira 10 kandi ukureba nyamishwa nazo ni 10 zonka mungena b'amakorera amahango hamwe n'amace abaza banks telecom companies za companies zikora byo kunywa abahinja abatunyi n'abarisa
abarikora iby'emikono abari kushubura emyenda enkaito abamabara amahoteli n'abari kosa za mucomo amashomero n'amatendekero mwena ni mwetwa mwije murebe nyamishwa engamiya embarasi uruziramire ubunyankogote maya ugonya nenjeya babuniga abana mwarya face painting swimming pool y'abana bouncing castles rero sakasinse y'umurembe egali yo mweka y'abana uri kwenda kubukinga akasimu noti mushanju ibiri anana mukaga kinana na mukaga. Mommy. Yes. At school abana babane. Everyone crunching. Nange ku mulimu nga nkola. When I'm watching my kazanyo. Ndabye mbaga ya daddy. Anti ku highway nga mvuga. Sisumagire ekyo shuwa. Kati nange bampakingire saa. Honey, mwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. Start something new, something uplifting, something so effortless and golden. A thirst-quenching burst of sweetness and malty flavor. So rich and full of memories. It's 100% taste, 0 alcohol. Try it. Savor it. Feel it elevate every moment. Sip after sip, gulp after gulp. After all, life's about turning ordinary thrills into golden chills. Start something malty with the new Evervest Malt Apple and Pineapple. Try the burst of sweetness and malty flavor. It's 100% taste, 0 alcohol. Available in a shop or supermarket near you. Evervest Malt. Make every moment golden. Evervest Malt is from the makers of Pepsi Cola in Uganda. Makuru agacencuire ageshicika citu ca kashatu ebitongore hamwe na nabebembezi aburuhanga yahira ubushoborozi bashabirwa ko bikoresa ogumana bakwatira abantu batarkwebasa omuri burumuringo gona. Sheikh Mustafa ahireyo kushaba okunyamwa abazi bwabire nagambira ha mukoro ogwo kwatiraho abasiramu n'enyama yo kurya hakiro kya Eid Adha ehirwe y'ekitongore echa Hawasad Foundation. Kibina cha Hawasad Foundation cyabasa gukora igikorwa cy'embabazi, igikorwa cyo kuhereza, igikorwa cyo kushemeza abantu abo mutano abasiramu bari different ana batahi bitu abatwetorire ahabo Burundi bw'ekibineki sabarahanga abase ku tutemero muhanda tubase kongera kumato supporting ekibineki kandi nimwe abarareba amakuru gerizoba ninga shabarareba ebi mbase kongera muterezo mukono tubase kutambuza ekibineki kibase kutambura mu Burundi insha Allah ta'ala. Hawasari mukama w'ekitongore cyashoborira habwenji yakitandikireho nahabwenji akwatireho abasiramu n'abantu bantu na nikigendera ecyo kuyamba abana na munonga abana kuruga families eziri disadvantaged ezitari kwebasa mwene. Yes, kongera izoba twakikora Hawasari Foundation yakikora twashare NTV mashallah twashare NTV twariza abantu mbwe twayeta abantu bona twarira hamwe abasiramu n'abatari basiramu uguhona ayihanangiriza abantu kumwegitaho umuhoro yo kwereje hamwe no kwatiraho abana batarukwebasa omunshonga yo kushoma kiwera abana munonga na munonga ahanshonga yo kushoma abana tibine bitabo abana nibashoma batine ngito mbigere abana tibine shaho nibakikwatira bitabo ombuvera so mazima nikinsha kureba ngo bambe abana abo niba feelinga kubi munonga kureba ngo nibazayishomero abandi bazwire nkito bote bazine so oshangati bari comfortable nanguna nibikushoma babirwa na abebibina ebikubasa koromoro monkogu abari kwebasa abagiga bina kasente mbase kutwigururaho ninga shimbase kutwongera umukono ntubashaba tukubeshengereza umutwongera umukono umukoro mu rumogu kandi tubase kushemeza abana abatari kwebasa bamumba kwatirweho basimire ekitongore kya Hawasari Foundation ahabo kubahwera okujaguza Eid Adha. Twebaze ekitongore kino ekya Hawa Foundation olw'okutubeererawo kuno olwayidde olw'obudde bwakasiziristina sente naye ne batubeererawo ne batuwonya doodo tubadde tulina kyakulya
nabatuyitamu ekibiina ne kitubudaabuda kituwadde saavisi kituwadde enveeza okulya obulungi era tuli basanyufu kitugabudde bulungi mu kiseeze ekitalo watali kusosola. Kitongole ekya Hawasali kitulabiridde ku yiri kituwadde ennyama kiyamba abaana abatalina mwasirizi n'abazadde na buli omu yenna tusaba abalina kyemulina musobola omutuukirira n'abaako kyatuusaako nga batalina kitusobola kwetuusaako. Okurugerera ha dini y'Obusiraamu okukora saddaaka ninga okuhayo okuhwera abantu abatarikwebaasa n'ekirungi omu maisho ga Ruhanga kandi kiri n'omu byahandiikirwe. Hawasali Foundation. Gashakwa Abdulkarim Sengendo. Hawasali Foundation. Webale Hawasali n'omukozi mutayi witu aha TV West kana akora program ey'Obusiramu. Leka tugumizemu nk'omuringo gumwe ogwo kurwanisa omushiija gw'ensiri government okurabira omu ministry y'ebyamagara bagabira obutimba emitwaro 14 omu district ya Shema. Obutimba bw'ensiri obu bugabirwa hari buri kyaro kandi abantu bari kurenga emitwaro 26 mu district ya Shema hamwe na municipality nibo baganyirwemu. Timba ka emitwaro 14 twabugabira abantu bitu abari mu district na municipality abafika emitwaro 26. So ekigendererwa kyaba kitugaba obutimba obu n'okurwanisa omushiija gw'ensiri. Omushiija gw'ensiri nigushaka kuteganisa abakyara abinenda kuteganisa abaana abari hansi y'emyaka 5 kwiyo n'abandi abantu bona abakuru n'abato bona mushiija kuteganisa obutimba kine kihango ekiburayambe abw'amagara gitu. One, kuchendeza amushiija okwesire kuganjirizi ihanga gitu. Ekyakandi ninteekateeka abantu babarire omu butimba ebyamagara mbiza kugenda gye bubonere kandi ekyo kyona nikireeta obwembezi burungi. Akatimba akati karikwenda n'okuhika hino omuriro ab'omubazi ogukarimu kandi abantu abari omu bihome nabo tubahirwe. Obwire bungi tujaga obutimba obutakabuteeka hino omuriro ahabw'enshonga imwe ninga ibiri. Eky'okubanza akatimba kahika hino omuriro chances ni nyingi ez'okubarukaho omuriro ningashi okwotsya ebintu. Nikyo ky'okureeba omu bihome byaitu nko muri Shema twine mu kihome kya Nyakashambya tukishira kwirukanga munonga kubuhereza obutimba bw'ensiri abo kugira bw'enshonga kishatu. Ekyo kubanza ekihome abaturage bari mu the inmates abari mu bihome obwo bwinjira bakozesa obutimba omuringo ogutarukura abamwe basokwehanuka nambwe nate nanimpa barabataka abantu we mutakargaho bwiro bwinji kubempa butwara babuhindura enkoko zikorara konka mbwe no murango nkubaterera bataka no kugira ngo kumurargaha mu byamemu abo kumurango ogu no kugira ngo mu byabemu tubase kucendeza omushiija gukoreta omubu. Omuntu orikutwara akatimba aka tarikwikirizibwa kabyamamu atabandize kandi ko mu kibunda kumara eshaha 8 na n'okweyongerayo. Rero omuntu yamara kutwara akatimba atashimye kwikana akararamu arebe kimbuya akateeka omucecucu atakakateka umushana muri director arebe cyo yakateka omucecucu at least akahanike nkahansi y'omuti awaya konka kuri omucecucu kugira amabeho garaba mu katimba omubazo kuba yijiziramu bucendero. Ababire n'abagabo obutimba obu na munonga kutasyamwe birukwata ababuhirwe hamwe n'abakyamana b'ebyanga yine bashabire government okukora. Nteekateeka obu batweza obutimba ondwari nakucendera mwenza kubinya kyomushiija ngakucendera kwa twetakire musya mwingi uguru kyemuke. Amakuru aga gashakwa Michael atwakire. Webale Michael atwakire omu district ya Shema wobire naza kwesimba nka independent omukugaruka mwakaruru ko bwa chairman wa district ya Kikube Padek Sembo omugisha gumutomire bwa nyuma y'owebendera ya NRM okushanga ngutashikirize owebendera ya NRM Philip Mbabazi Bennett okuremwa kushikiriza ebirikwetengeso bw'akakiko k'ebyobururu.
kurebera okutangara hakakiiko k'ebyobururu mu district ya Kikube obwo omuntu w'ekigombe kya NRM kibire kiire ebendera omu kugarukwamu akaruru ka chairman wa district Philip Mbabazi Barnett omutabani wa Major General Matayo Chargonza kuremwa kuhikiriza ebyokwetengesebwa akakiiko k'ebyobururu. We were here doing a nomination of LC5 Kikube district. So apparently we had an issue. I know there are people who've been behind this process, but then we have been fighting these guys. They're invisible, but then we kind of found them out. You won't even believe it. On 2 occasions, I had appeals over me. Finally, they had even connived to have me nominated at 4:30, knowing that we only had 30 minutes to the close, and they knew they were going to bring this against me. Aho naho Dr. Rose Melsendi ndorukujunanizibwa n'ebyokusherra obuhagizi omu kigombe kya NRM obirashendekeriza omuntu wabo atiira amasimu gaho naho bayihindurira omuhini nk'empango bahereza ebendera obire naza kwesimba nka independent Padexembo. The candidate that was elected in the primaries is not the one that has been nominated as the party candidate because there was just one mishap or one challenge in his papers, and it was about the name. The name on his documents, he studied from America. The documents from America are indicating 2 names, Philip Mbabazi. But the deed poll that was done in the Gazette is showing a 3rd name, Charlie Gonza. So of course that alone, as the Electoral Commission, could not go ahead to nominate with papers that have some question mark. Twin Emmanuel, being returning officer for Kikube Electoral District, pursuant to the Local Government Act, Cap 138, declare Sembo Pade duly nominated as a candidate. Seninde najira ngunke kigombe tabakubasa kuremwa kufuna omuntu orukukikwatira ebendera omu karuru. Fenna kitususse songa tulina okukola kimu kulaba nti ekibiina ky'NRM kiteeka okubeera ne candidate kubanga abantu b'Ekikube bawagira NRM ate bonna noona abadde eyajja owookubiri naye wa NRM ate ekyokusatu ng'ali wiiringa era ng'akkiriza okuyimirirawo ku lw'ekibiina. Emmanuel Twine orukurra ebyokuteera akaruru mu district ya Kikube nagira ngu abantu 6 nabo bahireyo empapura bitu bahandikira abantu 2 bonka owa NRM Padexembo hamwe na Fenehas Timanyire ow'ekibiina kya National Unity Platform. Their documents were lacking somehow here and there. I may not go into details, but some of those candidates didn't come back. 2 didn't come back, but 2 came, but we found some errors in their documents which could not allow them to be nominated. We have oil and gas here, but our people are not getting employment opportunities. You see other faces from other regions getting employment opportunities. Look at agriculture. Our farmers are not empowered anywhere anymore. So we are going to create cooperative units. Akaruru kokugarukamu okutoora na chairman wa district ya Kikube nikaza kuba haha 2018 by'okwezi kwa mukaaga omwaka ogu bwanyuma ya Peter Banorovira Torino kuba nka chairman wa district eje 2026 okufeera omu Rubutando aha biro bina by'okwezi kwa kana. Amakuru gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto. Webare Ambrose Nuwagaba Katoto, reka tugaruke tumure ukace ningaruka n'amakuru ag'ibyemizano. And that's it for today. Till the next episode.
like a daily bando. Omuliro nguwulira muli mu mutima kukankana like drums. Kalakata, enendungu eyakulabula. Mikono free your fire, free your fire, free your fire. Tandika izuba ryawe na ABC Dent Nourish Fresh Up Fluoride Toothpaste ogira akasheko izuba ryona omubazi gw'amaino ogwatongozibwe ha mutindo gwensi yona kandi gukahangura omudali gwa People's Choice and East Africa Award nigukuma akahoko mu kanwa karungi gweza amaino gwita ekikoko ky'omumaino kandi gugazibira okurwara kozesa ABC Dent Nourish Fresh Up omu birengo bitari bimwe na bimwe ebirimu white gel, herbal mint gel hamwe na red gel buli ka box ka ABC Dent Nourish Fresh Up noshanga mu brush y'amaino eyabusha gushanje omu maduuka gona mu ihanga na burengero izuba bwa Africa tunga ABC Dent Nourish Fresh Up ahabwa akasheko akakusingayo. June to 19 July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Catch all 104 matches on 4 dedicated channels, live on SuperSport, only on GoTV. There's a new way to keep your breath fresh all day. Introducing Movit All Day Toothpaste, meant to give you powerful night gum defense and teeth whitening. The charcoal flavor gives you deep cleansing and power stain removal. And the herbal delivers natural strength for healthy, confident smiles. Choose Movit All Day Toothpaste and enjoy freshness all day. Omakura g'ebyemizano tiimu y'omupiira gw'ebigyere eya Kyabuuza FC esingire yampumude na goals 5 aharina okuhangura empaka eza Lyantonde Eid Cup omuzano oguzanirwa kyayi kya Kyabuuza SS omuri town kanse ya Lyantonde. Omuzano ogu gubeire niguhayanirwa tiimu z'abatsigazi eya Kyabuuza ehonzire mpumude na goal 5 aharina eza penalty nikwe kusingura ekikope kya Lyantonde Eid Adha Cup. Abo mu dakiika za bulijo bagwire ekikazi na goali 2-2 nikwo kuzomuriza penalty bwa nyuma esingwiza ba Kyabuuza. Ekikopo kyaffe kino kize kiwakanulwa okutuuka ku fayino era nga Mpumude ne Lyantonde FC Etwale basobodde okutuuka ku fayino y'olunaku olwaleero. Tutuzire kusamba Eid Cup konka ekyo kitwasanga ky'abantu ekisaayi kyonna kyayi ekishuuma nekyambuka kyokuleba tuteera omupiira ogwo konka twatugirizaho omupiira gwa leero twatweregera dda ffe bino tuze tubiwangulasibagusose jasi tibatukalubirizamu batutiisa mu penalty leero naye nga twatale tukisuubira ng'ate tusuubira tujja kubiwangula mpaka babitugobyemu nti ababadde wano omuwanguzi n'atali muwanguzi kkiriza nti oli muwanguzi era omu yadde awangudde nga bwe mulabiraba naye n'abazeeko nammwe twabalowoozaako era twabalowoolezaako ddala nammwe bawanguzira mwebale nnyo mwebalire ddala okulaba nti mwetabye mu tonamenti eno era muteekemu amaanyi temugayaala ebbaasa ndowooza manager yatereka ebbaasa team captain n'awanika ekikopo si bwe Ndisande William abwaga chenchwire. Webale Sunday William amakuru gacyenchwire ago ngo twabasa kusyaho ahabwe kireki obanaga kusyaho ndi Elias Ritugusa amwe na mutahi wanje Sunday Brian no rumo rwo bubonero itwe nitwendezo kurara kuronje. Eshaha zabisha tuzekiro na when you don't use Momo, you get insulted by strangers.
Save yourself from insults. Use the Momo app or dial *165*3# to pay and enjoy zero charges below 5k. That's the power of Momo. Bannayuganda mwenna mwebale kusima Bachogela Hub Products olw'okufufuggaza endwadde z'ensusu zonna tunyiriza bato n'abakulu era basimye empeereza yaffe tuleese ebipya ku katale. ABC Dent na Fresh Up nibikuheereza akawo karungi munonga yejumbira omubazi ogwa ABC Dent na Fresh Up deero oyeyonjera okusheka omu bantu otiine kwetiina aha kasente kakye munonga. Okumbereba ne kukiwaho oyine mbogoka naba mulungi ayibambe ne kolera ayimukama wanje okagaruka meshahara zanje. Program Okumbereba, yes, embogo habambe bishurha China kakore embogo mwene embogo necho kunywa chamani. Yes, no kanywa ohuraje utagata ogweje bita majere kamba kambe ijobo yorara utagweze jiri no yombe kenju negwa no gure moto kotine sente no yombe karara no shwero mkazo murunji mba mkuya hoyo yabe mwene wabo utagweze jiri tini chuta kurota nabwe cho nombugo yawe no zakubyama ogweze jiri soundle akachupasire juru 10 nenchi bitu mbenu Abanya-Uganda ekine kirango Abanya-Uganda babagiga Abanya-Uganda babagiga bari very selfish. No tangara Omu-Uganda twinemu abagiga abagaga kwagarana bushenya ari abagiga abakutera abagiga bakutera miliyoni 20 okwezi miliyoni 20 okwezi 20 million per month muri Mbarara Mbarara Investors Club. I mean yishikobona urebuzimbe no jamune by'aba China kabari ukoko zakabaro kare abantu batanka kombe kazakanye n'abagiga bonga konka abagiga bo bonka kuba kwegita nibakorachi esente zabo nozireba abana babo bambashwera esente zabo nozireba abana babo bambahinjiro esente zabo nozireba bambizana omotoka zibini kokati bakagira ngo bagaga kwagalana abagiga kwagalana ngo bashareho bize nkanyamutanga arihiri irwaro ry'abana ngo bombekeho dormitory y'abajanjabe tibakubasa kuchikora no way tibakuba ebintu bya community tibakubakora they don't tibakagira ngo bagaga kwagarana ngo twaza kugira ngo abana bona bashomere sciences abakurugoma kagabor bashomere sciences bakwenda kutwara medicine ntuza kubahera tukuchikora tibaro arha isingiro brotherhood. Yes, tuaza kusenga ba doctor kikumya kantaromugira taro isingiro brotherhood actually arumuntu takwenda gamba nuwo mugiga ine bizimba basigara tatara tubine bizimba little money mtwaro gumwe mtware 3 mtware 4 ugumwana ahumurka nawe cha abagiga ogunomuranga esente zanyu ruhangazi abaye imanyo kugira sente kuchimanisa munimo kuchiza yo wenge ninga no muchiza yo cha ruhanga kabahereze sente gumuyamba abantu
wareba so mugirabe ebintu bamwakora zayishomero omurone w'ekintu kikwata community muchukore yes muronde nkechoma nkechoma nga x-ray muchingwitu tugira main hospital toshanga mazima taro x-ray hatito abambara business club twajugura that's what you're supposed to do kwa kambara mazima wale babakazi benda mbara rufaro hospital bariono abakuza kuzara mbazara hansi mujye mutoreke tuongere award emwe bitanda igana what's that nisente zinge mwana ku musechoro ukata amabati ukatira simiti rotary kata mwe bitanda adechini nabwecho turebe isente zitu twayirondana tu inesente umusente zite umutumetekemo akantu ko kwa assistinga abo abantu abatine bwekoro nikwe kubireba iwe bagaga kwagarana nakubireba okumbireba yaba ni kukibo oyine mbogoka naba mulungi ayibambe nekolera ayimukama wanje okagaruka meshara zanje hati mchara wanje mwami numanya abana nibagaruka yahishomero kandi ebintu bikiri kubi abo ashota kutwara icweka cha fiza yishomero rya junior rireze motoka tukazishashura bwanyuma mwami wanje abo acita kushashura ntukozesa momo no tukutungira umugisha gwo kwangura school fees zo mwaka gwona nebindi konka nabwo no basakusha baroni ya fizi ubwo n'amashomero agacejumbira muri basa kwangura school van namazuma singura school fees yo mwaka gona nebindi binji tunga binji ahabwa momo na vani yishomero ahabo kwejumbiramo no basa no kushabaloni eya school fees echawe nyiga star emwe mukagitano star munana noti hash ninga koresa momo app. Alo mikwano janga bagalwa nnyo mwenna bannayuganda njagala okubaaniriza mu lukuŋŋaana luno gaggadde olw'ensi yonna olukwata ku mwoyo mutukuvu ng'ennaku z'omwezi 22 okutuuka nga 29 mwezi guno ogwa June wano ku Miracle Center mukama wagenda okukola ebyamagero kubanga aboogezi baffe ye Dr. Pasa Benihin ne Dr. Kenneth Copeland bagenda tusomesa ebikwata ku kukkiriza obuyinza bw'omukkiriza ate omwami Copeland yalagula guno gwe mwaka ogwa big fix oba okuyungibwa pochikecha wagulu mukama agenda kupanga mukama agenda kuyunga mukama agenda kutusa wotatuukangako ne Dr. Paul and Betty Enenche n'abalala bangi nnyo June nga 22 okutuuka nga 28 wano ku Miracle Center ground abaweereza ba Katonda bonna mu buli nsi yonna tosubwa muganda wange guno gwe mwaka ogukola ebyagwa naggwano guno gwe mwaka ogw'okuwangibwa woteeka okuwangibwa the year of the big fix so n'olw'ensonga eyo jangu olabe kimukama kyagenda okukola tekibangawo mukama kuwa omukisa. Uganda, the National Matters Choral Festival 2026 is here. Watch and witness one of the most beautiful celebrations of faith as we honor the courage, sacrifice, and obedience of the Uganda Martyrs at the National Matters Choral Festival 2026. Don't miss the glitz and glamour as Uganda's most melodious Catholic and Anglican choirs come together on one stage to proclaim faith over fear. Send us a video of your choir singing a hymn on WhatsApp at 0776 877 528. Include your choir's name, church, and diocese. The best submissions will be selected, featured, and awarded